Paljud meist on osalenud firmapidudel, kus esinevad eredaimad staarid ja meelelahutust jagub varajaste hommikutundideni, sest et on ju üritusturundus 21. Sajandi lahutamatu osa. Tallinna Ülikooli külalislektor Olavi Ruhno räägib aga kohe, kuidas on omavahel seotud üritusturundus ning kolosseum ja gladiaatorid. Üritusturundust peetakse uue ajastu trendiks nagu enamus turundusmeetmeid, mis on imbunud meile Ameerikast. Tegelikult on tegemist pika traditsiooniga tegevusalaga, mille juured ulatuvad 300 aasta taha enne Kristuse sündi. Tolle ajastu keisrid korraldasid üritusi selleks, et juhtida elanike tähelepanu eemale poliitiliselt ebastabiilsuselt ja vaesuselt. Tolle aja vahenditeks olid loomulikult gladiaatorite võitlused ja ka hobukaarikute võiduseid. Seda, et see meetod hästi toimib, näitab juba fakt, et Rooma kesklinna ehitati kolosseum, mis mahutab kümneid tuhandeid pealtvaatajaid. Kolosseumi külastajate hulka kuulusid inimesi kõikidest ühiskonnakihtidest, alates orjadest kuni senaatorite ja imperaatoriteni välja. Ka tänapäeval korraldatakse üritusi teatud eesmärkide saavutamiseks või mõne sõnumi edastamiseks. Kolosseum oli ehitatud spetsiifiliste ürituste läbiviimiseks, mille eesmärgiks oli siis juhtida pealtvaatajate tähelepanu kõrvale vaesuselt ja üleüldiselt poliitiliselt ebastabiilsuselt. Sellest ajatust on pärit ka ütlus leiba ja tsirkust. Ehk siis alustuseks jagati kolosseumi külalistele leiba ja alles peale seda lasti gladiaatorid areenile. Mida võimsamad, efektsemad ja verisemad olid etteasted, seda rohkem poolehoidu sai hiljem nende ürituste korraldaja. Leiba ja tsirkust. See toetab ka tänapäeva ürituskorralduse aluspõhimõtet, et tühja kõhuga ei ole inimestele mõtet meellahutust pakkuda. Ei ole just palju muutunud, sellepärast et kolosseumi väljakaevamistelt on leitud, et tolleaegsed külastajad tõid kaasa röstitud köögivilju ja nautisid neid meelelahutuse kõrvale. Täna on selleks popcorn. Samuti on märk, et külastajad tõid kaasa äädikaga maitsestatud janukustutajaid. Täna on selleks kaseeritud joogid. Huvi meelelahutuse järgi ei ole täna kuskile kadunud. Lihtsalt on vahetunud ürituste sisu, vahendid ja eesmärgid.